Sinabawang salmon ingredients. Salmon fish. Onion. Garlic. Lemon. Ginger. Tomatoes. Bell pepper. Snow cabbage. Let's start cooking. Magpakulo ng tubig sa kaserola. Ilagay na ang luya at sibuyas. Pasensya na lumina ang kaserola wala pang pambili ng bago Ilagay na ang tinutad na bawang. Ilagay na ang hiniwang istang salmon. Habibi pa siya maglagay Lagyan na ng asin. Wag damihan baka magkasakit ka sa batanian. Wag kang ano dyan. Tawa-tawa pa kaya ng glycol. Lagyan na ng pimenta. Pasensya na magilo ang camera wala tagahawake. Tawa-tawa pa kaya ng glycol. Pag kumulo na ulit ang tubig ilagay na ang petsi. Ilagay na ang bell pepper. Ilagay na ang kamatis. Ilagay na ang lemon syrup. OMG ang bangaling amoy. Pasensya na lang pagsalita ko Isa ka pang lion ka dyan tawa-tawa ka din. Lagyan na ng oyster sauce. Dahan-dahan lang sa paghalo baka madurog ang mga gulay. Wag kang gigil. Ano ka Tawa-tawa pa kaya ng glycol. Muntik na makalimutan ang pampagal na ang sili. Isa ka pang lion ka dyan tawa-tawa ka din. Ayan luto na siya. Ang sarap ng sabaw. Tawa-tawa ka din na kalbo ka.
enjoy this video.